Proszę wszystkich o powstanie. Poczet sztandarowy, proszę o wprowadzenie sztandaru. Sztandarowi cześć. Spotykamy się w tym bardzo uroczystym dniu, kiedy po raz 99 upamiętniamy moment odzyskania przez Polskę niepodległości. Jesteśmy zaszczyceni, że na naszą wspólną wyjątkową lekcję patriotyczną przybyli szczególni goście. W imieniu całej społeczności Publicznej Szkoły Podstawowej z oddziałami integracyjnymi nr 2 pragnę gorąco przywitać panią Mirosławę Lemańczyk, wiceprzewodniczącą Rady Miasta Świdwi. Pana Przemysława Pisulę, skarbnika miasta Świdwin. Pana Mirosława Kępkę, reprezentującego przewodniczącą Rady Powiatu Świdwińskiego. Panią Magdalenę Szycko, przewodniczącą Rady Rodziców. Panią Annę Rewińską, przedstawiciela Rady Rodziców. Listopada 1918 roku Polska wróciła na mapę Europy. Ojczyzna pielęgnowana w sercach Polaków znów stała się państwem. I za to z całego serca dziękujemy naszym przodkom. To ku czci ich pamięci przygotowaliśmy niecodzienną lekcję historii, którą za chwilę będą mogli Państwo zobaczyć. Jest to lekcja niezwykle ważna dla nas, młodych patriotów. Szczególnie teraz, kiedy nasza szkolna społeczność podjęła się wyzwania i przystąpiła do ministerialnego konkursu pod nazwą Młodzi Patrioci. Wykonując poszczególne zadania, będziemy udowadniać, że Polska w naszych sercach zajmuje szczególnie ważne miejsce. Mówią ludzie, w listopadzie brzydko jest na świecie. Ja wam powiem, że wy o tym nic a nic nie wiecie. Choć powiędły kwiaty, zioła, opadły z drzew liście, w listopadzie jest bardzo uroczyście. Polska nasza wolność odzyskała, na złych wrogów padła hańba, a dla Polski chwała. Dziś Dzień Niepodległości. Witamy wszystkich zgromadzonych gości. Posłuchajcie wierszy i pieśni ukazujących historię odzyskania przez Polskę niepodległości. Niepodległość to niezależność jednego państwa od innych państw. Polska nie zawsze była krajem niepodległym. Ponad 200 lat temu jej sąsiedzi, Rosja, Prusy i Austria, podzielili pomiędzy siebie jej ziemię. Nasze państwo było zbyt słabe, aby się obronić. Na prawie 123 lata zostało wykreślone z mapy Europy, a Polacy stali się poddanymi innych państw. Okres ten nazywamy zaborami. Polacy nie mogli się pogodzić z utratą wolności, dlatego w różny sposób walczyli o swoją niepodległość. Organizowali powstania zbrojne, bronili polskiej mowy, pamiętali o bohaterach narodowych. 11 listopada 1918 roku. Dzięki Legionom Polskim Józefa Piłsudskiego Polska znów stała się wolnym krajem. Na pamiątkę tego wydarzenia 11 listopada obchodzimy Święto Niepodległości. Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój. Nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą.
Patrzy na nas postać, w mundur przyodziana. A czy wy, dzieciaki, znacie tego pana? To Józef Piłsudski, wódz dzielny i śmiały, co nas wiódł do walki, co nas wiódł do chwały. Widzę, że blask wolności nad Polską dziś świeci. Jego to zasługa, wiedzcie o tym, dzieci. Aby blask ten złocił zawsze polską strzechę, wy musicie Polsce rosnąć na pociechę. Jedzie, jedzie na kasztance, siwy strzelca strój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. Masz wierniejszych niż stal chłodna, młodych strzelców rój. Nad lampasy i czerwienie, wolisz strzelca strój. Ale pod tą szarą bluzą serce jest ze złota. Pójdziem z tobą po zwycięstwo, poprzez krew i znój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. Przyśniła się dzieciom Polska, czekana przez tyle lat, za którą modlił się ojciec, za którą umierał dziad. Przyśniła się dzieciom Polska, w purpurze żołnierskiej krwi. Szła z pola bitym gościńcem, szła i pukała do drzwi. Wybiegły dzieci z komory, przypadły Polsce do nóg i patrzą w nogach przyziemnych, posępny czai się wróg. Synkowie moi, poszedłem w bój, jako wasz dziadek i ojciec mój, szukając drogi przez krew i bliznę do naszej wolnej ojczyzny. Synkowie moi, da wam to Bóg, że spadną wreszcie kajdany z nóg i nim dojrzecie męskich sił, jawą się stanie, co pradziad śnił. Szczęściem zakwitnie, krwią wieku żyzny, łan naszej wolnej ojczyzny. Niepodległość, trudne słowo, może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy?
Polski. Tak się składa, był kiedyś ponad wiek niewoli. 11 listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił. I wtedy myśl powstała taka, by przez szacunek dla przeszłości ten dzień na zawsze dla Polaka pozostał dniem niepodległości. A jak ciebie kto zapyta, ktoś ty taki, skąd ty rodem? Mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, żeś z tej chaty, co piastowską chatą była. Mów, żeś z tej ziemi, której kwiaty gorzką rosą wykarmiła. Dzisiaj dzień niepodległości, naszej polskiej urodziny. Trzeba złożyć jej życzenia, bo to tak jak imieniny. Mam bukiecik barwnych kwiatów, nie wiem tylko jak to zrobić. Jak mam złożyć jej życzenia i dać kwiatki w dniu urodzin? To jest wspólne święto wszystkich, od Bałtyku po Karpaty. Przecież Polska to my właśnie, jedni drugim dajmy kwiaty. Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole. To, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto i me serce się raduje, że obchodzę polskie święto. Ojczyzna wolna, znowu wolna, tak bije serce, huczą skronie, a biały orzeł w słońcu kwiatów przyleciał, by ująć go w dłonie. Zawsze był z nami ptak wspaniały, choć czasem ktoś odszedł daleko. Bronił tej ziemi, bo ją kochał, sercem pokoleń już od wieków. W całej Polsce brzmi mazurek, dziś radości kanonada. Witamy wszyscy niepodległość, 11 listopada. Pamięci tamtych dni kwiaty dziś składamy, a na cześć wolności nasz hymn zaśpiewamy. Proszę wszystkich o powstanie. Baczność do hymnu państwowego. Po hymnie. Baczność. Poczet sztandarowy, proszę o wyprowadzenie sztandaru. Sztandarowi cześć. Proszę o zajęcie miejsc. A teraz mam wielką przyjemność zaprosić Państwa na koncert dla niepodległej Polski. My! Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos. Ileż krwi, wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Los, na stos, na stos. Ziemio rodzinna, ziemio ojczysta.
przed nami, przed nami. Jeszcze dłoń w ojcowskiej dłoni się chowa, lecz już wiesz, co sobą niosą te słowa. Rośniemy, by urosnąć na swoich czasów miarę. Najczulszym darem rośniemy, by urosnąć z ojczyzną, z Polską. Nie jest nigdy za wcześnie, by to pojąć. Z młodym lasem rówieśnie rosnąć, stojąc, by spróbować historii ciężar. Trzeba uczyć się walczyć i zwyciężać. Rośniemy, by urosnąć na swoich czasów miarę. Obdarowani wiosną zielonych lat. Chronieni ojców troską, najczulszym darem rośniemy, by urosnąć z ojczyzną, z Polską. Rośniemy, by urosnąć na swoich czasów miarę. Obdarowani wiosną zielonych lat. Chronieni ojców troską, najczulszym darem rośniemy, by urosnąć z ojczyzną, z Polską, Polską, Polską. Za Kiennice, za Katowice, za Łosia Żubra i za Łasice, za Hen, za Wisłę i za Kasprowy, za Narodowy Kotlet Schabowy. Za to, że wiosną wciąż mnie zachwycasz, że jak nie upał, no to śnieżyca. Za to, że z tobą czuję się swojsko, ja tak po prostu kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, Polsko. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, Polsko. Za blask choinki i za kolędy, za wielkie czyny, za nasze błędy, za dziury w drogach, prostole oka, za Wawelskiego, rzecz jasna smoka, za mecz w Olendlej, za skok Małysza, mało trzeźwego, skrupówek misia. Za to, że z tobą czuję się swojsko, ja tak po prostu kocham cię.